Sans rester insensible, j'ai ressenti des déchirements dans mes pensées. Il y a des choses bizarres qui empêchent d'oublier et d'accepter le manque de ce qui a été donné toute une vie, tout en se retournant sur un amour qui est parti. Il s'est enfui pour se retrouver dans la tête de mon jardin des souvenirs que je cultive selon les saisons et les propensions de mes émotions. Mon cœur se souvient encore de ma mère qui n'a jamais triché sur son amour, celui qu'elle a délivré à chaque instant malgré ses défaillances. Je me souviens d'étincelles des plus belles histoires qui suffisent à donner une partition à une musique douce et orchestrée par le pardon de tous les écarts. J'ai saisi ce dilemme en pardonnant ce qui me paraissait impardonnable. Il y a longtemps que ton corps est fini, et c'est la vie de tous. Maman m'a fait rêver dans les rues de cette petite ville du nord de la France. Elle m'a donné ce qu'elle pouvait, avec sa vie, ses caresses, ses mots, ses sourires, ses incertitudes, ses erreurs, ses cris. C'est la vie de maman qui dormait dans la souffrance de sa vie et tournait le pas passé qu'elle ne voyait pas s'égrener. Encore, elle n'avait que son cœur pour bâtir le monde de ses enfants, encore plus fort. Elle se faisait entendre pour délivrer un bonheur. Plus fort encore, elle chantait ses imperfections, sans les cacher. Elle ne voulait rien d'autre que du courage et une famille, afin de vivre pour de vrai. Les illusions avaient leur place. Elle les instruisait pour me faire oublier la misère, et un grand soleil réchauffait mon corps. Maman, avec toi, c'était souvent la bonne année, parce que tu savais aimer sans pouvoir toujours émettre tes mots. Tu me faisais voguer avec tes douceurs, tes baisers, et tes grands yeux illuminaient mon visage pour voyager dans mon cœur d'enfant. Il s'agissait d'un voyage dans une île au trésor où se conjuguaient des rires et des danses d'enfants, alors que j'entendais ta voix à travers un miroir sans fond. Sur ma vie, j'ai promis de ne jamais t'oublier, de louanger ton amour, tes attentions, afin de me protéger et respecter ce que tu as été. Il s'agissait d'un projet émouvant, sensible, ardu, puisque l'héritage de ta vie ne t'avait pas donné le choix. Au fait des impératifs de ton abandon parental, tu as voulu une grande famille de 8 enfants pour danser avec nous chaque jour. Maman, tu as fait ce que tu as pu et tu es partie en vacances en été ou l'hiver pendant des années avec tes veuvages, tes désillusions. Malgré tout cela, il y avait toujours un dimanche, même si personne ne venait nous voir. Je vivais dans mon univers et chez nous, il n'y avait que la télé pour nous distraire. Et dehors, je m'évadais pour aller ici et là, braconner le lapin avec un copain. J'ouvrais mes yeux sans toujours te voir, et mon cœur était loin et à la fois proche de toi. Je ne savais pas que dans ton cœur, il y avait un cœur pour chacun d'entre nous. Je n'ai jamais pu te dire que les journées sans toi étaient longues, très longues. Quelquefois, je lui disais par mes pensées qu'elle restait un moment de ma vie tout en sachant qu'elle n'entendait pas. Je reste encore malheureux de son absence, du manque de sa présence, et je ne me mens pas.
de ne pas avoir le souvenir de lui avoir dit plus souvent « Je t'aime, maman ». Dans mon journal, je cours d'une vie d'enfant pour dire qu'aimer n'est pas toujours simple à dire, approuver, et détester quelquefois plus facile. Mais ce n'est pas une honte. Je suis fier et respectueux de ma maman qui, au nord de cette ville où mon enfance s'est déroulée, j'ai pu apercevoir la quintessence de tout son amour envers moi. Le ciel de ses yeux était mon horizon et mon bonheur. Quand elle puisait de ses regards ce que je ressentais, j'avais l'impression qu'elle croyait en moi. J'avais l'impression aussi que les trains fantômes de l'existence ne se perdaient pas dans la nuit, mais dans la réalité des choses de tous les jours. Il y a des rêves d'enfants qui s'éternisent, et croire en soi et à sa maman, c'est être un enfant géant, tout en pouvant faire vivre sa marionnette du cœur. Dans mon enfance, je n'ai pas eu la chance de dire papa, parce que le divorce et le veuvage ont frappé cette vie familiale.